بسم الله الرحمن الرحيم. Aijja onorar sámne muhtasar diba torjuma boyan gorom. Edde asé Surat Ibrahim mi boyan gorim. Inor dorice onora fúnto mone hoile YouTube or maze Tarjumatul Quranil Karim 2024, inor maze fúnit fariba. Ar muhtasar edde tafsili fúnto mone hoile onora Tarjumatul Quranil Karim bil Lugatir Rohingya YouTube or maze onora fúnit fariba cúruttu lotun. Bismillahir Rahmanir Rahim. Mi Allar nam loi, ziba beci rahmot wala ar beci rahmot gori aiyo, ibar nam loi onorar sámne mi foromor. Alif Lam Ra. كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد. Kitabun, iba en uggwá kitab. Anzalnahu ilaik, mi tottorof nazil goijjóm e kitab iba. Litukhrijan nasa minaz zulumati ilan nur. Kiyólla nazil goijjóm be, kiyólla diyóm be tore? Taake manúic ókkolore andari ókkolottún nuror torof bair goríballai. Somajor anderi, kufurir anderi, cirikor anderi, zeto kisimor andari ókkol asé, inottún baf dadar dilla anderi, horókkun golot golot torika ókkol táke, inottún asé, nuror torof, Allar nezamor torof ki goríballai, bair goríballai. Bi izni rabbihim, hí tarar Robor hókum loi. Ila siratil azizil hamid. Ziba zobordos, ki beci kabile tarif Allah asé híbar rastar torof bair goríballai mi tore kitab iba diyóm be. Tóile Allar nobiye kitab iba di manúic ókkolore ki goijjé? Allar rastar torof bair goijjé kitab iba loi. Tóile añára yó Allar nobir dorice muttabiin ódde óito gele, etteba goridde óito gele añárattú ki gora óibo? Kitab iba loi koum ókkolore andari ókkolottún bair gora foribo. Añára ki goijjí? Kitab iba loi raikkí, onora kéyal goijjón. Aijja kitab iba no tákonor karone házar kitab ókkole aijja añára ki loi féle, í kitab iba zaga loi féle. Manúic ókkole tara tara muktalif akida ókkol, tara tara iya ókkolor torof manúic ókkole ki gorer? Bair gorer, manúic ókkole firka bonni mede gori féle. الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد. Hon Allar rasta, ó Allah, zibálla bili asman ókkolor maze zeto kessú asé, zominor maze zeto kessú asé, beggún híbar, hí Allar rastar torof ki goríballai? Bair goríballai. وويل للكافرين من عذاب شديد. Wail, sókto azabor wail Allah subhanahu wa taala ki der? Kafer ókkol. Zitara kitab ibar kufri gorer, kitab ibare no maner, kitab ibar nezamor maze no aiyer, inolla bili ki asé? Wail, sókto azabor wail danar. الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد. Í kafer hín honnún? Zitara hore duniyawi zindigire torji diye ahérator fottún. Mani duniyar muhabbotor zoriya, don doulotor muhabbotor zoriya, yáto somajor ziyógguwa ki asé, dustigiri zoriya, í ahérator fottún duniya híyanore torji diye. Aijja ibá mainle manúic naraz óibo goi, maincé gom no faibo, hána bone dibo goi, yiánor dore duniyare torji diye ahérator fottún. ويصدون عن سبيل الله. Aró manúic ókkolore Allar rastattú ruker aró. Ibár torof aiyéto no dore. ويبغونها عوجا. Aró ayat inor maze ki gorér tará? Allar kitab ibar maze tera ókkol talac gorér. Nizor mon mani ya ókkolore talac gorér. أولئك في ضلال بعيد. Í manúic ín hoóre duror gumrar maze fori asé re manúic ín. Í duniyar zoriya ahérator biccác tákito, ahérator maze manúic íne taré honó hamot no aibó re. Híyottor maze cúde Allar hókumot de solibó re, Allar hotá bare honó hotá no solibó re. Í híyanor torof de kéyal gorí yadde, kitab ibá loi yadde duicé zindigi goittó buli, tattún ki óito? Ahérator maze talla bála óito, lekin aijja duniyare torji diyé de ahérator fottún. Aró maincóre Allar rastattí rukér, ói Kuran ibáttí rukér. Aró ibár maze tera ókkol talac goré, itara duror gumrar maze fori asé manúic ína. وما أرسلنا من رسول إلا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم. Mui hoóre honó rosul no di faram, illa koumor zubanor maze di farim. Añí duniyar maze zeto rosul ókkol di fari, beggúnore zar koumor hí rosul di fari añí. Í Allar nobi zibá aiccé, ibá óilde Arobor, Arob koumoré zetar maze Allattún buzáibolla monca óiye, tarfore Arobi zubanor maze di fariye. Yar agottún di fariye hín honó Arobi zubanot no, hí koumor hí zubanot. Masalan, zin asé Bani Israil asé, Bani Israilor zubanor maze. Hílla zerokkún koum ókkol asé, foittó koumor zubanor maze di fariye. Kiyólla? إلا بلسان ليبين لهم. Táke Allar torofottún zibá kitab aiccé, ibáre ki gorí dibálla? Boyan gorí dibálla. Ehón Allar nobir fore Jibrailor maiddome nobir kolbot bái nazil goijjé re. نزل به الروح الأمين على قلبك لتكون من المنذرين. Allar nobir kolbot, Allar nobiye íinoré asé ki koumor zubanor maze, Arobi zubanor maze Allah subhanahu wa taala ki goijjé? Íinoré di fariye de kiyólla, táke koumoré ki gorí dibo? Boyan gorí dibo. فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء. Allaye zaré saá taré ki goríbo? Í rosulor boyan ókkol fúniyadde, rosule zi Kuran boyan gorí diye, Kuran ibáre fúniyadde, mani gumra óiye, zaré saá taré gumra gorér, ar zaré saá taré ki gorér? Hedayot gorér. وهو العزيز الحكيم. Híba óilde zobordos hékmot wala. Ehón foittó koumor zubanot di fariye. Í tarfore Allar nobi ibáre tamam duniyalla buli ki gorí diye? Rosul banai di félaiye. إني رسول الله إليكم جميعا. Mui tamam duniyalla, tamam رحمة للعالمين dillan, hillan Kuran ibáye ذكر للعالمين. Yar baade honó nobi aibó nai. Nobi ahéri aya hótom óiye, kitab ibá diyadde Allah subhanahu wa taala tamam koumolla gorí diye. Añárattú dóri se bálai lage dóito gele, añárattú dóri se Allaye ze neemot ókkolor wada diye, hín dóri se hásil goittó mone hoó, añárattún í zuban ibá cíkiyadde, í Kuran ibár torikar maze uribolla añárattú ki gora foribó? Kucíc gora foribó. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا أن أخرج قومك من الظلمات إلى النور وذكرهم بأيام الله إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Yakinan Musare yó añár ayat ókkol di farim añí. Táke tor koumoré andari ókkolottún nuror torof bair goríbolla buli. Mani Allar nobire aiyé hoódde, mui cúde toré honó diyóm meno, yar agottí ki diyóm? Musare yó diyóm añár ayat ókkol. Añár ayat ókkol loi Musare yó di fariyóm mui. Táke Musaye nizor koum ókkolore andari ókkolottún nuror torof bair goríbolla. وذكرهم بأيام الله. Allar ayyam ókkolor, Allaye hodilan hodilan hon dinor maze ki ki bálai ókkol goijjé re, hon dinor maze ki ki tará no mane híyan Allah azab ókkol diyé re, hí ayyam ókkolor hín loi ki gor? Nosiyot gor tui taráre. Yad dela. إن في ذلك لآيات لكل صبار شكور. Hámaha inor maze ki asé? Nicani ókkol asé. Hár sobor goríyar de kodor goríyalla bili. Musaye dawot diyai, Musa dawot donor baade koume ki hi goijjé re? Kissú ókkol Allah subhanahu wa taala hoiyé de, Allar nobire ki der, tosoli der. Zettót mazé koumor hañsé dawot ibá loi aiccé, koume zettót mazé no maner, ettót mazé Allar nobi naraz mikká, tarfore Musar hotá yad der, yad de Allah subhanahu wa taala íbare ki der, tosoli der. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ قال موسى, zettót mazé Musaye hoiyé nizor koumore, اذكروا نعمة الله عليكم, tuáñra Allar neemot ókkolor yadgari goró, ziín Allaye tuáñrar fore diyé. إذ أنجاكم من آل فرعون, zettót mazé tuáñrare Feraunor guccittún tuáñrare basai loiyé. يسومونكم سوء العذاب, tuáñrare bura azab ókkol foóñsito í Feraunor gucciye. ويذبحون أبناءكم, tuáñrar foin ókkolore ki goittó? Zaba goittó. ويستحيون نساءكم, tuáñrar maiyafoin ókkolore zinda rakíto. وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم, yiánor mazé tuáñrar Robor torofottún doóñr ekkán emtehán asíl tuáñralla bili. Íllan gorí zalaiyé re. Híinottún Allah subhanahu wa taala tuáñrare ki goijjé? Basai ainné re. Allah ibáye, hí Allar kitab ibá tuáñra ki goró? Mano. Zibáye Musaye Allar torofottún di kitab ainné, ibáre tuáñra horé mano. Héen goiyé de Musaye ki goijjé? Yad delaiyé, híinore nosiyot goijjé. وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد. Aró zettót mazé tor Robe horé ki goijjé? Elan goijjé re. Tuáñrar Robe elan goijjé, kiyór elan goijjé? لئن شكرتم لأزيدنكم. Tuáñra zodi cúkuriya goródde óito gele, yáni í Allaye tuáñrare de uggúa basai ainné, yíanor mazé zodi tuáñra zodi Allar kodor goríyadde, Allar torofottú zibá kitab aiccé, ibáre zodi manódde óito gele, maniyadde cúkuriya goródde óito gele, لأزيدنكم, tuáñrare mui aró neemot aró barái dim mui. ولئن كفرتم, zodi tuáñra kufuri gorí diyóre óito gele, Allaye di neemot ókkol tuáñrare basai ainné, yíanor mazé zodi tuáñra aró kufuri goródde óito gele, إن عذابي لشديد, añár azab óilde ki beci sokto torin óibo. وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد. Musaye ettót mazé ki hoiyé? Tuáñra zodi kufuri goródde óito gele, tuáñra óite loi zominor mazé zeto korkun asé beggúne kufuri goródde óito geleyó, Allattú honó nuksani nái. Allah híba ki tuáñra iínor cúkuriyar honó dorhar nái híbattú. Híba beniyas, beniyas mane híba tuáñgor híba. Híba muhtaj no híba. Ín tuáñrar faida re. Hamid, híba kabile tarif. Híba honikka tarif no goille híba tarifor kabil híba. Tuáñra kufuri goródde óito gele tuáñrar nuksani re. Allah tuáñra inor honó dorhar nái. Aró ayat de somosto nobi ókkolor ki de, Musar hálotore, Musar koumor hálotore boyan goríyadde, Allar nobire ki diye? Tosolli diye. Añáralla iín ki tosolli? Aijja koume no manadde óito gele, iín honó ocubida nái, Allar honó nuksani nái. Añára maille, añáralla ki óibo re, faida óibo re. Aijja firain no háitam. Aijja besahara zindigi no goittam añára. Hár zagar mazé añárar ki soler só onora. Ehón Allar kitab ibá zodi manidde óito gele, Allaye ze neemot ókkol, wada ókkol diye, híin zate Allaye ki goríbo? Aró barái dibo añárare. Amma no manidde óito gele, híyottu ammá nuksani, añárar nuksani, zenni añára ki boni giyói? Hé, hár zagar mazé zolil boni giyói. ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءتهم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. ألم يأتكم, ki tuáñrar hañsé no aiyé, نبأ الذين من قبلكم, tuáñrar age ziín guzori giyé goi híinor hóbor ókkol tuáñrar hañsé no aiyé? قوم نوح, Nuhur koumor hóbor, وعاد, Ador hóbor, وثمود, Samudor hóbor. والذين من بعدهم, yar baade horukkún aiccé híinor hóbor. لا يعلمهم إلا الله, horukkún koum aiccé re, híin Allah baade horukkún hoi no fare, honikka no zane. 2 lak 26 házar, 1 lak 26, ziín hoór iín óilde ki? Iín hono sóhi no. Allah baade honikka no zane. Hídilla koum ókkol Allah subhanahu wa taala ainné. جاءتهم رسلهم بالبينات. Tarár hañsé, beggún koumor hañsé, tarár rosul ókkol dolil ókkol loi aiccé. Allar torfóttun kitab ókkol loi aiccé. فردوا أيديهم في أفواههم. Tará át ókkolore tará muhór maze engori diye, taajjub goriyadde. Allar torfóttu bóle hotá hoódde ite manúic ite. Itaré cúde nobi banaito faijje. Eto dilla hotá ókkol taajjub goriyadde. Tará nizor át ókkolore nizor ki, nizor muhór maze engori diye. وقالوا, aró ki hoiyé tará? إنا كفرنا بما أرسلتم به. Ziínor sáte tuáñrare rosul banai diya giyé, añára kafer, añára mani faittám no iín. Subhanallah. So, beggúne hoór kufuri gorí di félde. وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. Añára hoór ziyánor torof tui añára dawot dos, yíanor mutaallik añára cókkot maze. Añára cókkot fori así. Íillang hoiyé de koume ki diyé? Juab diyé. So, hár koumor hálot íllang. Ó báiyain ókkol, aijja yó onora so, ziín musolman buli hoódde, musolman hon háisetu musolman de añára? Hár Allar Kuran ibá mani, maille hoiyá. Somajor maze Kuran ibár boyan hoiyá. Edde oinno boyanat fúnibolla manúic ókkol dol dol. Híinor taid goríbolla, híinor modot goríbolla dol dol. Lekin Kuran ibár hotá maniyó buli hoó, hoó gele, añí kafer hoó. Subhanallah. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى. قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. قالت رسلهم, híyottor maze rosul ókkole ki hoiyé? أفي الله شك فاطر السماوات والأرض, ki Allar mutaallik tuáñra cók goródde? Añára ziyánor toroftu dawot dor, ze Allar kitabor torof dawot dor, yíanor mutaallik añára cók goródde de. Te Allar mutaallik tuáñra cók goródde? Zibáye asman ókkolore banaiye, zominore banaiye, asman zominore hone banaiye? Beggúne ki hoó? Allaye banaiye den hoibo. Tóile Allar kitab ibá mainto no sódde tuáñra? يدعوكم, tuáñrare dakadde. Íbaye ليغفر لكم من ذنوبكم, tuáñrar gunáh ókkol maf gorí dibálla, tuáñrar híbar kitab hore, mane híbar kitabor nizam mozin solodde óite gele, tuáñrar gunáre ki gorí dibo, híbaye maf gorí di felibo. ويؤخركم إلى أجل مسمى, tuáñralla ekkán de eggúa cómoi raikké, tuáñra pistán óite loi beggún okto foijjonto, hon zomana foijjonto tuáñra uggúa zindigi goríbare, hí zomana foijjonto tuáñra ki goríba, takhir gorí diba, azab diya de tuáñra no manibo. Takhir gorí dibálla saádde Allar hotá manodde óito gele. قالوا, híyottor maze koume ki hoiyé? إن أنتم إلا بشر مثلنا, tuáñra to añárar moton uggúa bocor. تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا. Tuáñra soódde añárar bafdada óite de uggúa ebadot gorí aiyér, mani aiyér, iínottún tuáñra rukíbolla soódde. Ar honó añárar bafdada óite dormo iín mani aiyér, iínottú tuáñra rukíbolla aiccóre, ar tuáñrar honó moksud nái. Kiyá? Allaye somosto dormo iínoré bad dabaiyadde, Allar nezamor maze tulíbolla buli Rosul ókkolore ki dedde? Dawot dedde. Í Kurane cúde somosto nezamoré bad dibolla hoór. Kiyá híine honó faida no dibo, híine no duniyar maze faida dibo, no ahérator maze faida dibo. Hí nezam híinoré bad di tuáñra ki goró? Allar nezamor maze uró bái, Allar torikar maze aiyó, Allaye dibar torika dibar iye, í torika nezam ibár maze aiyó. Í yián dase taráttu ki óiye? Tuáñra añárar bafdadar torikattún tuáñra rukíbolla aiccóre. Somosto nobi ókkolore í juab iín diye, rosul ókkolore juab iín diye, báiyain ókkol. Edde honó tuáñrare añára dedde no cúre, Kuran fora gele moton, Kuranó mane buli hoó, ar abbar gali gulucca gore. Kiyá tará diba añárar decór Hanifi nezam mozin no ódde, tará uggúa nezam banaiye, Allar kitab ibá no foóñsa, tará horókkun nezam banai banai kitab ibáttu dure gorí edde, tará nezam híin emme tuille, ehón Kuranor torof dawot dile moton, añárar ducmon horaite. Ite ki gorédde? Añárar bafdada óite erokkún golot accíl de manúic, erokkún golot de, ite buzédde. Ó buzédde né bái, tuáñrar sámmottú Kuran ibá tuáñrar sámmottú asé no né? Ki hoódde onorá soón na? Nahi Kuran ibá no manore? Nahi Kuran ibá no ore? فأتونا بسلطان مبين. To añárar hañsé hoóre kúla dolil ainzo. To mainnúm, no mainnúm. Mane tará din dolil ókkol maiggé. Hé, firista ano. Hé, murda ókkolor tuli hotá hoóbo. Eto dellan din de asé Kuranor maze tará tará Allar nobittú, ambiya keram ókkolottú, din rosul ókkolottú dolil ókkol maiggé, dolil mage. Dolil ani de. Noóile azab ani de. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. قالت لهم رسلهم. Tarálla buli rosul ókkole ki hoiyé? إن نحن إلا بشر مثلكم. Añára kissú no, ekmatro tuáñrar dóilla uggúa añára bocór insán. Añára uggúa insán. ولكن الله يمن على من يشاء من عباده. Lekin Allaye híbar bondattún zar fore sá, tar fore illan gorí ehsani gorí, mane kitab de, rosul banare. Añára rosul baniyé de. وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله. Añárálla jaiz nái tuáñrar hañsé honó dolil anon, illa Allar hókum óile ani faijjúm be. Allaye diyé né ani faijjúm be, noóile ani no faijjúm añára. Allattún diya foribó. وعلى الله فليتوكل المؤمنون. Allar fore yó mumin ókkole ki gorí fare? Tawakkul gorí fare. Tuáñra mumin óite gele Allar fore tawakkul goró, Allaye dibó. وما لنا ألا نتوكل على الله وقد هدانا سبلنا ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Añáráttu ki óiye? Añára ki Allar fore tawakkul no goittám? Añáráre fore añárar rastar torof ki goijjé? Allaye hedayet goijjé añáráre. Allaye diba nezam asé, añárar rasta diba asé, híbar torof añáráre ki goijjé? Allaye hedayet goijjé. ولنصبرن على ما آذيتمونا. Zorur bi zorur, tuáñra añáráre toklif dile, toklifor fore añára sobor goijjúm. وعلى الله فليتوكل المتوكلون. Allar fore tawakkul gorí ókkole ki gorí fare? Tawakkul gorí fare. Héen goiyé de rosul ókkole ki diyé? Juab diyé. Ó báiyain ókkol, onora beggúne fúnilo, tokolif dit faribá, tokolif di kissú gorí no faribá. Tokolif dile añára bordac gorír. Báiyain ókkol, Inor modde ki? Ibá Allar nezam. Kiyá házaro nezam ókkol mani saiyé, inor dóriya honó faida no ór. Añárar nuksani baade. Kiyólla koumor bútore só edde así só onora, gura edde edde ergói así, duwá manúic mili no farer. Duwá manúic miliyadde ham gorí no farer. Onora só, ín kiyór dóriya? Ze Kurane añárar bútore milai dibo, ettehad gorí dibo, ettefak gorí dibo, ibá añárattún giyé goi. Añárar moksud alok alok. Ehón moksudore ek goríbo hone? Ei Allar nezam ibáye. Hétolla Allah subhanahu, "واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله إذ كنتم أعداء، نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم." قلوبكم, kulubor dormiyane milai dibar honno Kuran ibáye. "فأصبحتم بنعمته إخوانا." Ibá loi bái bái. Zenne sahaba ókkol só din añára agottú guzori giyé goi. Allaye keéngorí bái bái boniyadde, tará Allar rastar maze kalil jamaat niliyadde, házar házar manúic ókkolore ki diye? Cekosto diye tará. Dóngco goijje. Ín beggún Allaye uottí di firista diyadde ki goijje? Allaye modot goijje. Ó báiyain ókkol, hí Allah edde asé, moujud asé, hí Allar Kuran ibá dóro, bái bái bonit faribá. Onorar bútore ettefak no ódde, hín ettefak bonit. Tuáñra alok alok, utar uggúa fati, itar nezam alok, itar nezam alok, itar nezam alok. Ó báiyain ókkol, moksud ek no. Ínore beggúnore bad do, ínor dóriya gura dec tiga dóngco ói zagói, koum dóngco ói zagói. Koumore ettefak goittó mone hoilé onora ki aiyó? Ei Kuranor nezamor maze Allaye diba diye, ibár maze aiyó onora. Tarfor Allah subhanahu wa taala ki hoór onora fúni. وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من أرضنا أو لتعودن في ملتنا فأوحى إليهم ربهم لنهلكن الظالمين. Kafer ókkole nizor rosul ókkolore ki hoiye? Kafer ókkole hoiye de ki, "لنخرجنكم من أرضنا." Zurur bizurur añára tuáñrare añárar zominottún bair gorí dibillum. "أو لتعودن في ملتنا." Yáro añárar mazhabor maze wapes aiyá foribó. Tuáñra hotá ín no hoó foribó. Añárar mazhabor maze aiyí giyé goi. Fabiha, bála hotá. No aiyó de óito gele tuáñrare zurur añárar decottún bair goijjum. Deni ya bair gorí de. نعوذ بالله من ذلك. Kuran foridde. Añárar kusur ki? Allar nezam diba asé. Añára ibá no maniyadde eto dilan toklif ókkol faiyí. Allar nezamor maze tome tuli, koumottú ki ói zagói, baci giyói. Koume baci gorí felar. Buzí no sar bútore goliyadde ki hoito sar de. Héttor maze فأوحى إليهم ربهم. Ei somosto rosul inor torof itarar Robe wohi goijje, "لنهلكن الظالمين." Zurur bizurur añí hoóre zalim ókkolore ki gorí fellum? Hálak gorí fellum. "ولنسكننكم الأرض من بعدهم." Zurur bizurur zominor maze añí dase hítarar baade tuáñrare añí bosoti goráiyum. Ítara hálak gorí mi tuáñrare bosoti goráiyum. ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد. Yián óilde zitara añár sammottún tíya foribóre híinore doraiye, ar dase waidore dorar, híinore añí ki goijjum be? Híinore. Añár sammottún tíya foribóre doraiye, ar waidore dorar, í manúic híinore mi bosoti goráiyum. واستفتحوا, rosul ókkole Allattún dase ki faisala tolob goijje, fota tolob goijje. وخاب كل جبار عنيد. Hár goddar, ar dase naforman, híine nuksan uthai felde. Allar torofottú azab di híinore hótom gorí felde. Ziíne mumin ókkol asé, híinore Allaye basi feli diye. من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد. Yar baade taralla jahannam raha giye. Tarare beci ki fuñsfani ókkol tarare hába dibo. Í jahannam maze gole fuñsfani ókkol tarare hába dibo. يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان. Ítara guñt guñt háito saibo. Bútor bikká no golibo. Bacalla, yalla. Ó bái, ín ókkol ín háit fariba? Háit fari óito gole no loiyó, tuáñrar nezam ibá, hono osubida nai. Ín Allaye hoódde, zeén hoór héen dibore hámaha. Ín oinno dilla no. Onora só, bout tara en en gore, en goribo, on goribo, ki goijje akérottú? Tabah de borbad. Hílla Allar uggwá wada, hílla no. Hámaha. Innallaha la yukhliful mi'ad. Wada honodin hélaf no goribo iye. Háma den hon no mani dóito gele Allah illa azab dibo riye. Jahannamot dibo, fusfane háibo, hínore gilto saibo, no zaibo bitor mikká. Wa ya'tihil mautu min kulli makan. Hár zagattú mout ai dibo tarar hañse, moribolla saibo. Wa ma huwa bimayyit. Tara no moribo here. Wa min waraihi adabun galiz. Iyar bare taralla beci, beci galiz, beci sokto torin azab tar fore raká giyé taralla. Aró azab ókkol Allah subhanahu wa taala beci dukkór azab ókkol dibo tarare. Iín bordac gorí faro de óite gele Allar nizam, mon nizam mozin solo. Din manúic ókkole banaiye re, aijja hí nizam or maze beggún fele dir goi. Fele giyé goi añára. Ó báiyain ókkol, Allar nizam ibár maze aiyó. Zibár zoriya onorare ki ki nemot ókkol dibo re. Ar zibá no mainle ki ki dibo re. Inor wada ókkol. Jami rosul ókkole ki dawot dire, ki no manere koume. Onora só, in dawot in só. Allah subhanahu wa taala, wokto beci lamba ói giyé, añí durma hótom gorí. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.